बंद करो, बंद करो। We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. कि जो जस्टिस चाहिए वो जरूर करेंगे। पांच आदमी अरेस्ट हुआ है और एक दो शायद और बचा है और उनको पकड़ने के लिए ऑलरेडी लोग भेजा भी है और मेरे ख्याल से वो पकड़ा जाएगा। मैंने कहा किसी जगह में भी कुछ गैप नहीं होना चाहिए। उन्होंने मुझे एश्योरेंस किया है कि इन लोगों को जो जस्टिस देना है, वो जस्टिस दिलाएंगे और उनको अभी पांच आदमी को अरेस्ट किया है। बताओ, उस दिन क्या हुआ था, क्या इंसिडेंट हुआ था, ए टू ज़ेड बताओ उसमें। हम लोग, मैं था, मेरा भैया था और हम लोग का दो दोस्त हम लोग के साथ। Nrao joto nai ye nuhpai khna, taoh wo social media wo bari khe viral ong ye tongmo, Facebook hing di, YouTube hing di, Instagram hing di, je thing yo pho no je social media platform tong ou, abo no chung khusa ye nai ha sing khe, bini kautma, akhe abo ni khupor rao taoh wo bari khe plouh ye tong ou. Khe abo khe sbo ni hing khe, chini Tripura ni keha student Dehradun no thanng ye snung ye tongnai MBA student, Angel Chakma ni kau se. Khe bo bini kau no tui ye taoh wo bari khe viral ong ye tong ou, bung thoipaimo ni yakgu wo taoh wo tre bo bangma candle march hing di, rally, protest joto suh rao no zaga zaga, akhe gbangma zaga rao wo taoh wo ong ye tong ou. Khe bo bini kau no tui ye sisa nrao joto bai share khe ni mchu phi ou. Khe bo ni matter le tma, brekhe ye tma jat ong mi, baha brouh le nrao sipai khna, khe baha brouh siya rao pho no tongmai ou, khe abo ni baoh panda no bara khe ye sa ye khnari ni choung nai, tini bo video ni dei khe ye, khe tre buskang video wo bo bini kautma no tui ye tre update ri ni choung nai, ang nrao no khnai soih nai abo dei khe ye. Khe bo khe 9 December lai thanngnai bo December tal ni nougkha salskuhma ni incident se. Arphuh wo bo Angel Chakma bai akhe tre keha bini mphaiyong tong ou, Michael Chakma. Brao takhunoi, brao khe bazar wo ha, hahthi yo thanng ye muithung thaithung paila ni abo dei khe je nangmo khorso khe ni thanng ye aro pherao phuh wo se abo dei khe brouh khrouhdouh jama wo tong ou. Aro ni local de ong ha, tma de ong ha, abo pah ha sipai ya khe brouh khrouhdouh, brao khe aro pheih se khe abo brao se kau hamya samo ni baoh panda wo, kau khnathoi yamo samo ni baoh panda wo se bo dei khe ong ou. Khe abo rao khe brao no nuh ha sing khe brao no Chinese, chingki, momos abo dei khe gbangma, je saohka temo ma jatma kauthai rao sa ye brao no reing ye abo dei khe sa ye toing ya ha sing khe je bo, ma se sanai, Michael Chakma khe bung khe mkhaih ye brao no kau pherao ha, chung le India ni brouh se, chung no bodei khe ta hing di hing ye sa ha sing khe, abo je brouh khrouhdouh rao abo mphaiyong Michael Chakma ni sahka wo attack khe ha. Khe bung no naisuh dumsuh khe ye ha wo klái ri yagmo no nuh ha sing khe, mta pho phai ye, je bo Angel Chakma, bung bo no phai ye mthaoh phai ha, khe mthaoh phai phuh wo khe abo brouh khrouhdouh ni bsing yo brao, bung no bini sahka wo, je bo Angel Chakma, bini sahka wo, daplai bai khe ye chau ye ri ha, mkongkhaoh bai wainoi, akhe tre gonna rao pho no bung no abo dei khe ye butouh khe ye. Khe loge loge no abo dei khe bung no chau pai khe hospital wo tuinang ye no, hospital wo bung 2 weeks tui tongnang ha, hahthi ksongnoi tui tongnang ha hospital wo, private hospital. Khe abo dei khe ongpaimo ni yakgu wo bo ya sala salnoi skang hingmai ou, 26 December wo khe bung hospital wo no praing cho ye thanng ha. Khe abo dei khe praing cho paimo ni yakgu wo khe taoh wo bari khe zaga zaga wo bo ni kau no tui ye, march, rally, candle march no tong ou, chini Tripura wo pho, tre tre zaga wo pho. Khe bo je thoi ye thanngnai Angel Chakma, bo khe MBA final year ni student se, tre borsa khe bini pai tongmo song ha, borsi kathaohmo no hing phi bini je abo course ong ha, abo pai yag naima. Khe bini zaga khe Tripura ni bsing yo keha Pecharthal hing yag naima para tong ou, bo Pecharthal ni se bo Angel Chakma hingmo khe. Khe bini mpha bsaoh pho se BSF wo chakri khe ye tong mi hing ye boro chung khupor maisa ou. Khe abo dei khe no taoh khe bo Angel Chakma ni justice no sainglai ye gbangma ha wo mkhaih ye, khorang tuisalaipai ye tong ou. Khe asa khe ou daiphroi no bo bini justice mainai hing ye, khe chung joto no keha North East ni brouh ongmo dei yo ba chini kongbara ongmo dei yo chung bkha sasong ha khe ma tong ou. Bodei khe je thing zaga wo pho chini brouh no chini mainland India wo thanng ha sing khe, taoh example Bangalore ong ha, akhe tre Mumbai, Delhi, je thing yo pho no thanng di, arpho chini bkhang no nai ye, chini tongmung chámung no nai ye, chini abo joto suh rao no nai ye se brao bai chung no juda khe nai ou. Means chung India ni brouh ong ya brao ni mkoih yo. Abo dei khe brao chung no China ni phai ou, Korea ni phai ou, abo dei khe jat jat khe ye brao compare khe ye choung ou na khe. Abo dei khe choung choung ye chung no kau sa ou. Abo dei no brao chung no sasaoh ni ha ni brouh hing ye uaingsouh ya. Khe abo ni baoh panda no je brao mchumo dei, samchumo dei, baha brouh hamya rao, abo dei ma rao khe bodei khe khe ou. Khe abo ni baoh panda wo boro taoh sisa sa ni mchu phi ou, je bo brouh khrouh douh, bini sahka wo je attack khe ye, bo no hamya khe khuinai rao ni sahka wo taoh wo brouh khrouhba le rom yag ha, borsi kanai khrouhtham, akhe borsi kaya kho, 18 years ni tola ong na, minor, brao kenoi. Jama brouh khrouhba arrest khe yag ha, khe tre keha rutuh ye tong yag ou. Abo bung no khe Nepal ni hing ye sa yag ou, arpho tini last ni ye police ni yak wo kláiphai ya khou bo tre keha khaih ye tongnai. Khe bung no je bini khupor no sinai, bung no nuh ye tongnai le khupor rimai ha sing khe 25,000 rang pho cash mai nai hing ye, abo dei khe taoh wo police rao pah ha ma tang khe ye bung no rutuh ri ye tong ou. Khe daiphroi no mai yag nai hing ye asa khe ou, khe tre bo chini takhu Angel Chakma ni bini je justice mai yag naima, abo pho no daiphroi mai nai hing ye bkha wo asa khe ou. Khe tini ni baoh ye ang boro tre asuh kau gbangma sa ya, taoh wo nrao je bo thoi thanngnai Angel Chakma ni mphaiyong Michael Chakma, bung tma hing ye kau sa, boro no nrao taoh wo sisa khna ye nai di. इनके साथ जो मारपिटाई हुई है, चाकूवार हुआ है ना, तो ये विक्टिम रहा, एक ये छोटा भाई है इसका, तो ये कुछ बोलना चाहते हैं आप। बताओ, उस दिन क्या हुआ था, क्या इंसिडेंट हुआ था, ए टू ज़ेड बताओ उसमें। हम लोग, मैं था, मेरा भैया था, हम लोग का दो दोस्त हम लोग के साथ। हम लोग गए थे सामान लेने के लिए, तो हम लोग उधर पे गए, उधर पे तो हम लोग अपना सामान वामान लेते हम लोग के साथ। उधर पे उन लोग का ग्रुप था उधर पे पूरा, तो उन लोग थोड़ा पी रखा था उन लोगों ने। तो हम उधर पे गए, हम लोग आ रहे थे उधर से। तो हम लोग आए, तो उन लोग, हम लोग अपना बाइक से हम लोग अपना आ रहे थे हम लोग सब। तो उन लोग हम लोग को थोड़ा, मेरे को थोड़ा पोक कर रहा था कि चिंकी उनकी, मेरे को थोड़ा सा रेसिज्म कर रहा था, तो मैं थोड़ा अपने तरफ से अपने सेल्फ डिफेंस मतलब थोड़ा बोल रहा था कि भैया क्या हो गया करके उधर पे। हम लोग अपना अपना आ रहे थे, उस समय फोन में बात कर रहा था मैं अपना, बस मैं अपना कन्फेस किया कि भैया क्या हुआ, गाली क्यों दे रहे हो? तो उनका वो प्लानिंग था, क्या था, वो मेरे को पता नहीं, पर उन्होंने डायरेक्ट मेरे में अटैक कर दिया उन लोग ने। तो फिर भैया आया, मेरे को बचाने के लिए आया, फिर भैया को, मेरे को कड़ा से मारा, भैया को लगा उससे, फिर भैया को उन लोग ने चाकू मार दिया स्पाइन की तरफ में। अभी भैया भी पूरा राइट से हिल नहीं रहा, भैया का पूरा राइट साइड है। अभी आईसीयू में है भैया। भैया का भी, इसलिए हम लोग इधर में ऐसा कर रहे हैं अभी कि भैया को थोड़ा और तुझे तो मारा था? मेरे को इधर में लगा। सर में भी मारा, देखो। दिखाना अच्छे से। ये खून। ये इधर मारा है। खून दिखाओ ना अच्छे से। हाँ, ये वार था। तो अभी भैया को अभी मेरे को जो भी था, मेरे को वो अभी बस अभी उसको हम लोग देखना चाहते हैं क्या हुआ, क्या हुआ, उनसे पूछेंगे अभी क्या हुआ करके। अभी बस अभी वो हम लोग, मेरे भाई को इंसाफ चाहिए कि क्यों किया उन लोग ने ऐसा। और बस मेरा भाई भी, मेरे भाई को मेरे को सही सलामत चाहिए मेरे को। और ये इनका पिताजी है ये। अभी हम जा रहे हैं पुलिस स्टेशन, अभी देखते हैं जो भी अपडेट होगी आप लोगों को हम अपडेट देते रहेंगे। Thank you so much.